mana-mana itu yang namanya atlet dibekelin soft drink. Jus mangga, jus melon, jus jeruk, jus lemon. Apakah itu namanya? Apa barusan soft drink? Oh, udah Tong. Kata-kata si Memet tuh nggak usah didengerin ya. Ya, lama loh. Enggak, kita latihan boxing. Boxing, tinju. Dia. Udah deh, latihan tinju dulu. Nah, tinju perutnya si Memet. Nih anak dasar udah nyolot nih ya. Hah? Awas nih. Hah? Lu lihat nih. Pemirsa, udah belajar belum? Belajar dulu dong, baru nonton tentang. Waduh. Kayaknya enak juga ya. Kalau gue jadi model kayak begitu. Hah, bisa punya banyak duit. Bisa punya mobil banyak. Waduh. Hah, gue juga kagak bakalan rumahnya di sini. Pasti gue udah pindah ke kota. Hah, enak kali ya. Bayangin Mama kek, seandainya aja nih Mama kek, Memet jadi model-model kayak ono no, orang yang ada di TV-TV, yang jalan di karpet merah Mama kek. Aduh, minum. Kenapa sih Mama kek? Baru Memet omongin begitu udah batuk-batuk kayak begitu. Kenapa Mama kek? Memet kan cuma pengen jadi model doang. Alah, sadar diri ngapa sih? Badan kayak kodok bangkong aja kayak triplek, badan tipis kayak mama kayak aduh nanti pelorok ya mama kingul jagong ya. Badan kayak blenduk, ora mungkin lah ya secara jadi peragawan kayak gue. Kayak gendut kayak juga ganteng, cukup, cukup, bener ya cukup. Mama kayak nggak oke, nggak asik. Bukannya ngebantu gitu, ngedukung, tawain. Ngambek, Met, darling. Gedes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kepada wargaku sekalian. Sebagai Ketua RW, saya akan mengumumkan bahwa di desa kita akan diadakan lomba triathlon. Ya. Dalam rangka ulang tahun kecamatan kita. Dan warga boleh ikut semuanya dan berkelompok, ya. Pak. Anak gue itu bagaimana sih? Ya ilah. Kalau saya boleh tahu, triathlon itu bikinnya susah nggak, Pak? Terus, triathlon itu masih keluarganya. Berarti sudah retoke dong. Puyeng dah. Lim, dengerin nih. Yang namanya triathlon itu bukan semacam kayak kerak telur. Triathlon itu adalah olahraga yang membutuhkan ketahanan fisik. Nah, Di dalam olahraga itu yang dilombain tuh biasanya itu ada 3. Bersepeda, lari, sama berenang. Cuma kita mungkin berenangnya nggak nih, kita ganti sama yang lain, ya nggak? Iya. Nah, udah jelas semuanya ya di sini nih. Warga boleh daftar ke kelurahan yang berminat, ya. Cukup sekian. Selamat berlatih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya udah, udah bubar deh, ya. Iya, Pak. Oh. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pan, pan. 1. Aduh, semangat amat nih yang mau ikut lomba. Udah istirahat dulu, nih minum teh dulu nih. Racikan emak biar seger, ya? Kapan? Nih, entong. Makasih, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Habis latihan olahraga juga ya? Iya, Tong. Oh iya, Tong. Entong udah ada timnya belum? Belum sih, Entong baru sendiri doang, Peh. Gimana kalau misalnya IP masuk ke kelompok Entong? Oh, iya, boleh. Waduh, bagaimana tuh caranya kalau latihannya sendiri-sendiri? Emang bisa? Latihannya ya di sini aja. Ayo, Peh, ikut latihan lagi. Oh. Iya. Mak, lihat apa nih? Iya. Waduh. Adik lo tinggi banget lompatnya. Waduh, Pan, kok lo bisa lompat sih? Kecil-kecil mantep juga ya. Oh, gara-gara minum teh? Iya. Waduh, Tong. Saya ikut gak latihan? Ini lomba Triathlon. Kalau lu tenang aja, kita jelas ngikut. Namanya Memet DS. Kalau kagak ngikut, namanya bukan bintang kampung. Betul, Cubi? Bos, tapi kita bikin bahan-bahan, maksudnya beli bahan-bahan peralonnya di mana, Bos? Bangunan UD Udin. Waduh. Jagoan kok dibekelin minuman. Apaan lo? Palingan juga air putih, ya nggak? Betul. Orang teh. Kemanfaatan. Lu dasar orang miskin. Di mana-mana itu yang namanya atlet dibekelin soft drink, jus mangga, jus melon, jus jeruk, jus lemon. Apakah itu namanya? Apa barusan soft drink? Oh, udah Tong. Kata-kata si Memet tuh nggak usah didengerin ya. Mendingan kita buktiin aja siapa yang menang. Pasti kita, ya kan? Aduh, Peh, lo gak usah banyak bacot deh. Mentang-mentang lo satu kelompoknya sama Entong. Mendingan kita latihannya ke itu aja, apa namanya, tempat fitness. Ya, lama lo. Enggak, kita latihan boxing. Boxing, tinju. Dia. Udah deh, latihan tinju dulu. No, tinju perutnya si Memet. Nih anak dasar udah nyolot nih ya. Hah, awas nih. Hah, lu lihat nih. Mau aduh. Aduh, cabut. Assalamualaikum. Ya udah Tang, kalau gitu Ipeh pamit dulu ya, mau siap-siap ngaji. Assalamualaikum. Salam. Ajaib juga nih teh. Pulang dulu ah, siap-siap ngaji. Dengerin nih semua nih ya. Gue mau menerangkan tentang kerjasama atau tolong-menolong di dalam Islam. Nah, di dalam Islam ini orang yang bekerja sama itu namanya imamah. Atau bahasa sononya tuh teamwork. Gitu ya. Orang-orang yang termasuk golongan imamah ini adalah teamwork yang akan menghasilkan umat-umat yang berkualitas. Nah, umat Islam tentunya. Pak Ustadz, kalau misalnya kita punya teamwork, berarti nggak perlu ada pemimpinnya dong. Nah, ini pertanyaan yang bagus dari Entong. Gue jawab, Tong, ya. Kita bukannya nggak perlu pemimpin, kita tetap memerlukan seorang pimpinan. Bahkan diri kita sendiri ini adalah seorang pemimpin. Pemimpin siapa? Buat diri kita sendiri. Tuh. Sabda Rasulullah diingat-ingat nih ya. Bahwa kalian itu adalah semua seorang pemimpin. Nah, setiap kalian juga akan dimintai pertanggungjawabannya. Tuh.